Azul imannayen ɛezzanin, ar daɣ siwen s mreḥba tiklit yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt lli ɣ ntɛawan imumnen afad ad issan f limurat n ddin d liman. Rad daɣ did-neɣ yili gma-tneɣ Anir, merḥba sik a gma-tneɣ Anir. Tanemmirt, tanemmirt a gma-tneɣ Sifaw. Ɣ tseddit n ɣassad ra nsawel imannayen ɛezzanin f imensi iggran neɣ d lɛaca ṛṛabbani. Ma tẓḍart a ɣ-tinit f lemselt-ad a gma-tneɣ Anir? Iyyih a gma Sifaw, imken a ɣ-tsamḥet qbel ad nebdu bac nsawel f lmawḍuɛ-ad, nebdu ad nḍaleb Ṛebbi bac ad did-neɣ yili. Sidi Ṛebbi, nucka-d dark, ar k-nettḍalab bac ad did-neɣ tilit ɣila, tɛawent-aɣ, tefket-aɣ taḥkimt-nnek a Sidi Ṛebbi, tɛawent ula kulci imannayen la ɣ-ittannayen ttantnin ya Ṛebb. Ad ak-yili lmejd s yisem Yasuɛ. Amin. Amin. بالنسبة لuseqsi-nnek, gma Sifaw, yeɛni iɣ nukti ma f nsawel ɣ tseddit lli izrin, yeɛni nsawel f lmeɛmudiya. Lmeɛmudiya. Fa nenna ati ɣ liman lmasiḥi, yeɛni llant gis snat lfara'iḍ, neɣ d snat lwaṣaya lli yefka Lmasiḥ, dinni ixṣṣa ad tent-nesker. Fa nsawel f lmeɛmudiya, nsawel f manida d lli tekka lmeɛmudiya, d ccuruṭ-nnes, d l'ahammiya-nnes, d ḥetta, yeɛni, ccuruṭ n walli ra yetɛemmed, ula walli ra iɛemmed ccexṣ nniḍen, ula ḥetta nafin mas d, ɣemkelli mu nsfel di l'aya ɣ Matta 28, lli sawalen mas d xtad, yeɛni, ṭṭaqs-ad lli igan win lmeɛmudiya, s iga yat lewṣiyt n Siditna Lmasiḥ. Nafin ḥetta ɣ lektab, yeɛni, mas d mbeɛd imeḥḍaren n Lmasiḥ, tantni ar skaren s lewṣiyt-ad, ar ttɛemmaden kulci imumnen, lweqt lli umnen s Lmasiḥ, ar ten-ttɛemmaden, ar skaren ṭṭaqs-an. Sul s ɣilad, yeɛni, ar ukan sul ttmarasen imumnen d imasiḥiyen, ar ukan sul ttmarasen ṭṭaqs-ad n lmeɛmudiya. بالنسبة للفريضة tis snat lli f ra nsawel ɣassad, lli tt-igan d imensi n Ṛebbi, neɣ d imensi iggran, neɣ d lɛaca ṛṛabbani. Yeɛni, iga lmawḍuɛ issuhma bahra acku ḥetta netta iga yat lewṣiyt n Lmasiḥ. Fa iɣ imken, yeɛni, qbel bac ad nsawel kulci f lmefhum-ad n lɛaca ṛṛabbani, akka beɛda nsfeld i l'aya-yad ma yuqɛan ɣ lweqt-an, nẓer lqist lli yejran ɣ uzemz-an lliɣ isker Siditna Yasuɛ Lmasiḥ lɛaca-yad, lliɣ yumer tanta imeḥḍaren bac ad skaren s mya. Nsfeld i l'aya lli llan ɣ Luqa 22. Lliɣ tlkem lweqt, iggawr nettan d 12 n ireqqasen lli ad cettan. Inna-yasen: Nawax-n bahra ad didun ccex imensi-ad, iɣ ta ur rfufneɣ. Acku ar awen-ttiniɣ, ur ra t-sul ccex ar kiɣ d-ikemmel lmeɛna-nnes ɣ tgeldit n Ṛebbi. Yasi-d Yasuɛ yan lkas, ickeṛ fell-as, inna-yasen: Amẓat ɣwa tebḍum-t gratun. Acku ar awen-ttiniɣ, is ur ra sul sux ɣ lɣellt n waḍil ar d-tack tgeldit n Ṛebbi. Yasi-d kra n uɣrum, ibḍu-t, ifka-sen-t, inna-yasen: Ɣwad ay igan ddat-inu lli fell-awen ittefkan. Skarat mayad ay iyi-d-sers tiktayem. Lliɣ ccan imensi, yasi-d lkas ula nettan, inna-yasen: Ɣwad ay igan lɛahd ljdid lli llan s idammen-inu lli nɣelnin f ssibt-nnun. Idan ɣemkelli mu nsfeld ɣ l'aya-yad, mas d Siditna Yasuɛ Lmasiḥ, ɣ ḍyiḍ, yeɛni ḍyiḍ lli igan yat llayla n, as-ttinin ɣ akudan lfiṣḥ, ɣ uzemz-an. Fa netta, yeɛni, ɣid ar gis ntɛellam kra n tɣawsiwin ssuhmanin bahra, yeɛni qbel akk ad nsawel nekkni f imensi-ad n Ṛebbi, walakin ar nettaf Siditna Lmasiḥ ma yesker, mas d is-d-yucka, yessired iḍarren n yimeḥḍaren. Yeɛni, txeyyel Siditna Lmasiḥ lli igan, yeɛni, yan lmuɛellim lli yesselmaden medden, lli igan yan, yeɛni, ṭṭabib ccafi, yeɛni, lli yettdawan medden, ar yesker lmuɛjizat, yesker, ilin tuget n midden tabaɛen-t. Ilin من بينهم nit imeḥḍaren-nnes lli bedda did-s llanin, yack-d s ttawaḍuɛ. Yessired iḍarren n yimeḥḍaren, ibdu-yasen kulci, yella-asen kulci, yessired iḍarren i 12, 12 n umeḥḍar, yella gis-sen Tawaḍuɛ, yeɛni. Lqima n ttawaḍuɛ, d uggar n maya imeḥḍaren, tessent mani ɣer zzigiz. Yeɛni, agedrur, aɣebbar, ar tekkan fsus leblaṣt-ad, sir s Ljalil, sir, yeɛni, Nnaṣira, ar kulci tekkan leblayṣan, smit s uḍar, yeɛni, txil lsan idukan, bac ad d-yack isn issirid agedrur-a, neɣ d lɛerga, neɣ d dmi, yeɛni, yawi-d aman, yawi-d lemɣesla, ar isn issirid, ma iga yat lqima n ttawaḍuɛ, d ma iga yan ddars iga muhim jiddan, wa huwa, yeɛni, ass-a ar d ur nettḥussa is d nekkni is nuf laxer. Mahma, yeɛni, kenna tra teg lewḍɛiyya-nnes, is ixeṣṣa nettwaḍeɛ. Cwiya na kullu nga, d Ṛebbi hati nga kullu dars yan. Fa ɣwad iga yan ddars iga muhim, d ḥetta ad ur nettu mas d Sidna Yasuɛ Lmasiḥ, is issen iz Yahuda, iz netta ara t-izzenz, netta t-izzenz neɣ من بعد la ikemmel imensi ad ftun s Jabal Zzaytun. Yeɛni netta Yahuda, netta yefta, idda izzenz Lmasiḥ i rijal ddin n Lyahud, d wulli tsiggilin, yeɛni bac ad t-ṣellben. Yezzenz, yeɛni, yemla-yasen mani ɣ illa. Yemla-yasen mani ɣ illa, yezzenz s kra n leflus, yeɛni kra n leḥwayeǧ lli taɣawsa tga basiṭa, bac ad t-yezzenz. Yessired iḍarren n Buṭrus lli t-inakren kraḍ tikkal. Yeɛni Buṭrus, Lmasiḥ yessen is ad t-inaker kraḍ tikkal, acku yenna-yas a Buṭrus, qbel ad yudden ufullus, yeɛni kiyyi ra yi-tnakert tlata n lmerrat, yeɛni kraḍ tikkal. Fa cuf, Lmasiḥ yessen kullu mayad, yessired-asen iḍarren s ttawaḍuɛ, ɣakud anna yebda yella din, ccin imensi-yan lli huwa aɣrum lli ur ilin tixmirt, d lkas, yeɛni iqder ad sul nsawel f ttafaṣil n maya, walakin ɣwad ay gan imensi yeggran. Ɣwad ay gan imensi, ɣayan af as-nettini imensi yeggran, ɛlac? Acku d yiḍ-an ay gan d yiḍ lli yeggran ger Lmasiḥ d imeḥḍaren-nnes qbel ad yettuṣlab. Mbeɛd, ṣṣbeḥ-an, yawin Lmasiḥ, ṣellben-t ɣakud anna yemmut. Fa ɣinna ɣ tucka lqaḍiya-yan, d inna-yasen, ixṣṣa-ken ad teskerem maya bac ad yi-d-sers tiktay. Fa ɣinna iga. Ukan yili ɣ leblaṣt, ɣ luqt-nni lli ɣ illa lɛid lfiṣḥ. Ati ɣid ara k-seqsaɣ, acku nekki ɣriɣ yat laya, ɣriɣ mas d tizi lli ɣ ittyuskar imensi-ad yeggran, iga-t imaggar-nni d ɛid lfiṣḥ. Is tella kra lɛalaqa ger-as d ɛid lfiṣḥ, neɣ d ɣwanni illa ɣ leblaṣt n ɛid lfiṣḥ, neɣ d manik? Ih, yeɛni qbel ad nẓer lɛalaqa lli llan ger-atsen, imken ad d-kan ɣer laya lli llan ɣ Lxuruj 12, bac akka nẓer beɛda mani tekka lqiṣṣa-ya n lfiṣḥ. Yeɛni, fa ad ǧǧeɣ ad nesfed i laya, mbeɛd ukan nkemmel f lmewḍuɛ-ad. Iɣur-d kullu Musa i yimɣaren n Ayt Isṛayil, inna-yasen: Zaydat tawim taxsiwin i tgumma-nnun, tɣersem i tixsi n lɛid. Tasim-d yat tfust n ifzi, tessnegḍem-ten ɣ tezgent lli ɣ llan idammen n tɣersiw, tgem-ten i tamwin n imi d tzemmezra. Ad ur iffeɣ ḥetta yan gitun d imi n tgemmi n sar zik ṣṣbeḥ. Han Sidi Ṛebbi ra izri ayyut ayt Miṣr. Iɣ iẓra idammen ɣ tzemmezra d tamwin n imi, ra izri imi-yan, ur ra yajj walli ineqqan a ikcem s tgumma-nnun a ken-yut. Skarat s mayad, tgem-d hakkak f ixfawen-nnun d tarwa-nnun tin wabadan. Kud nna tkecmem s wakal lli ra yawen-ifk Sidi Ṛebbi ɣ mkelli s awen-iqawl, skarat s lferḍ-ad. Iɣ ken-seqsan tarwa-nnun, ma ddarun iga lɛid-ad, tinim-asen, iga lɛid n nnja, ig win Sidi Ṛebbi lli izrin f tgumma n Ayt Isṛayil ɣ Miṣr, inɣa ayt Miṣr, ijjenjem tigumma-nneɣ. Ar nettafa ɣ laya-yad, mas d, yeɛni luqt lli llant ḍḍarabat, yeɛni acku ɣ uzemz-ad beɛda nsers midden ɣ ssiyaq, mas d istini ka ccɛeb n Ṛebbi, yeɛni illa ɣ ddaw ufus n Miṣr, gan isemgan ɣ luqt-an. Fa luqt lli ɣ ra d-ttḥerriren bac ad sul ur gin isemgan, bac ad, acku Musa yiwi-d ccariɛa, d bac ad ten-id-iḍiɣin. Yeɛni Ṛebbi isker kra n ḍḍarabat i Firɛawn ɣakudan, acku Firɛawn isqur ul-nnes, yagi bac irẓem i ccɛeb n Ṛebbi ɣ mkelli s as-inna Musa. Ɣakudan ad d-yiwi Ṛebbi, yeɛni asen-isker kra n ḍḍarabat, xtelli kullu ggran, tga-t mas d kaygat lbikr n lɛaila neɣ d ixef-ddi n walli meqquren walli meqquren ɣ tarwa. Yeɛni ra yemmet. Xta d-igan ḍḍarba lli kullu ggran. Ukan ɣid ar gis nettafa mas d, yeɛni ccɛeb n Ṛebbi illa ɣin ilin gis ḥetta lmiṣriyin, lfaraɛina ilin gis ccɛeb lmiṣri, walakin mamnek s ra imeyyez Sidi Ṛebbi ger lmiṣriyin, lɛailat lmiṣriyin, lɛailat-a, yefka-yasen-d yat lewṣiyt, yenna-yasen ixṣṣa-ken ad tasim idammen n ulqaɛ, ad s-sersen tɛellem kulci lbab, gan rramz yat tmatart, lli s ra ur yack zund malak lmawt bac a ineɣ ixef-ddi n kaygat. Luqt lli izri, yanfi, ay tanfi teggura-yan, ay tanfi teggurt-an. Yeɛni gma ɣid ar gis nettafa mas d, yeɛni lɛid lfiṣḥ, neɣ d lɛid n nnja, iga yufukku, lli s d-ifukka Sidi Ṛebbi ccɛeb-nnes, ɣakudan ɣ uzemz-an, yeɛni iga tmatart, iga nnubuwa n kra n lɛamal lli meqquren lli yettyuskar ad t-igan, d win Siditneɣ Lmasiḥ lli yettyuskar neɣ win ṣṣalib lli ɣ ifka idammen-nnes. Ad nuri, yeɛni, s lɛalaqa ger lɛid lfiṣḥ d lɛaca ṛṛebbani, fa lɛid lfiṣḥ iga rrja dar lyahud, illa darsen rrja bi annahu mas d is ra d-yack Lmasiḥ. Yeɛni iga darsen, yeɛni acku taɣawsa-yin tga dikra, walakin fi nafs lweqt illa darsen yan rrja, ɣilad nekkni ur sul igi rrja, acku yejra, iga liman. Iman. Si tɣawsa tezri, tegda akk ttayar, nkutti lɛamalan lli meqquren lli isker Siditneɣ Lmasiḥ. Ukan ɛid lfiṣḥ-ad hati ar t-skren lyahud, acku iga ketta ɣ mkelli s nenna men lɛahd n Musa, llan gis lyahud lli umnen ɣilad s Lmasiḥ, llan lyahud lli ur umnin sul s ɣilad ar sul ttḥtafalen s lɛid n nnja, acku ukan sul tteqqen s ugellid lli meqquren zeɛma Yasuɛ Lmasiḥ, nitni, yeɛni, ɣwid ur tadarsen liman akk tin ɣwan ur igin taygan n Lmasiḥ. Yeɛni, ɣayan af ukan sul skaren mayad, dɣa nnas ukan sul issamr lɛid-ad, imma normalement, Hati ɣ laya lli rad nɣer ɣilad neɣd lli mu ra nsella ɣ Lɛibraniyin, ar tṣuḍḍaḥ mas d kulci ddabaiḥ ann, ula mas d ḥetta limurat ann kulci lli ganin lɛatiqa, lli ganin tiqdimin, izisen, yeɛni, ɣ uzemz ad ur nsul bbint walu, ur ixṣṣa ad nsul nsker acku kni ddabiḥa nneɣ lli meqquren iga tt Yasuɛ Lmasiḥ. Nsfed i laya ɣ Lɛibraniyin. Acku ccṛeɛ n Musa ur igi ablay amalu n lbarakat n lejdid lli rad sul yack, ur d lbarakat ann nit s ixef-nsent. Mayad af ur iẓḍar ccṛeɛ ad kra ikka, ay g medden d wid kemmlnin s tɣersiw lli nbedda yakkan aseggas ar aseggas, ar nsersent takmurn i Ṛebbi. Iɣ as iẓḍar, max zay as sul tent nakkan? Acku iɣ ɣusn willi tent nefkanin u ɣus ikemmlen, ur sul rad sḥussun s ddnub, walaynni tiɣersiw ad is ad ssiktayen ddnub i medden kra igat aseggas. Acku ur immken idammen n izgaren d waɣaḍen ad sittin ddnub. Ɣann af inna Lmasiḥ i Ṛebbi lliɣ d ikcem s ddunit: Kiyyi ur d tiɣersiw ula yas akmur ad tsiggilm, walaynni ddat ad iyi-teskret. Acku ur k-issefreḥ usakmur n tmjeddert, ula tiɣersi lli ra ikeffer f ddnub. Nnix-as: Ha-yi a Ṛebbi, uckix nna ad skrex aylli trit ɣemkelli felli ittyuran ɣ warra-nnek. Inna zwar: Ur trit tiɣersi ula tikkit, ur k-tessefreḥ tɣersi ula yas akmur ula timjeddrin lli s ttkeffaren f ddnub. Meqqar ad tent nakkan s ɣemkelli s ittini ccṛeɛ. Fad ilmma a inna: Ha-yi a Ṛebbi, uckix nna ad skrex aylli trit. Ɣemkad as iluḥ aylli ibalan ibdu lejdid. Ɣemkad as nga wid ɣusnin, acku Yasuɛ Lmasiḥ isker aylli ira Ṛebbi, ifk-n ddat-nnes yat tklit ad teg tiɣersi. Gma-tneɣ Anir, nenna mas d lmeɛmudiya d lɛaca ṛṛabbani neɣ d imensi iggran gan, ntenti ay gan snat lfaraid lli f yuṣṣa, neɣ d snat lewṣiyat lli f yuṣṣa lektab. Lmeɛmudiya nenna ar tyuskar yat tklit. Iya. Lɛaca ṛṛabbani, mennawt tikkal as nẓḍar ad t-nsker? Iya, mezyan, mezyan lliɣ tseqsaḍ aseqsi-ad, acku fiɛlan ɣemkelli s nenna lmeɛmudiya tga ar tyuskar yat tklit, baynama lɛaca ṛṛabbani, yeɛni, ur gi tuḥeddad beddabt meckel lɛadad n lmerrat, walakin, yeɛni, llant, yeɛni, mejmuɛat neɣ d lkanais lli skarnin liḥtifal-ad matalan kaygat yat tklit ɣ wayyur, llan willi skarnin kaygat yat tklit ɣ ssimana, ad ntaf ḥetta ɣ lektab ɣ Lɛahd Ljadid, yeɛni, ur aɣ-iḥeddid beddabt mennawt tikkal as ixṣṣa ad t-nsker, walakin ahamm ḥaja iga-t lweqt lli tella tamunt, kulci imumen, yeɛni rin bac ad kuttin lɛamal-ad n ṣṣalib, acku iga maci ɣir ṭṭaqs, iga ɛibada. Yeɛni iga yan lɛibada, iga muhimma ɣ liman lmasiḥi. Fa lweqt-an tmun, yeɛni ar skar lɛaca ṛṛabbaniya lli ɣ tcettan aɣrum d ar ssan ɣ lkas. Yat nnuqṭa. Ɣ snat lfaraid-ad, laḥḍeɣ gisent yat lmeslet. Dima llant ɣ tamunt, ger midden. Lmeɛmudiya ger midden, lɛaca ṛṛabbaniya d midden. Iya, iya. Xta tga yat lxiṣla ifulkin ɣ liman lmasiḥi. Iya, ɣ liman lmasiḥi, ɣemkelli naqra ɣ Aɛmal Ṛṛusul, matalan, ɣ liṣḥaḥ wis sin, ar aɣ-ittini mas d lkanisa akudan, yeɛni tkattin teltazem s tẓallit, teltazem s yat tamunt, lkanisa-nni, yat ccaraka, tella ger imumen kullu, fa ar ttɛbaden Ṛebbi, ar ttẓallan idan tamunt, tga muhim bezzaf ɣ liman lmasiḥi, xaṣṣatan Lmasiḥ ar ak-ittini lweqt lli, yeɛni ɣir tihray matalan, neɣ yeɛni ad nini, misti, yeɛni, kra leksibt, ya leksibt. Lweqt lli yefta kra ulqaɛ matalan ibḍun d lqaṭiɛ, d lmejmuɛa-yan lli ɣir, ad tini sret ticcuccen. Tfehmt? Fa ɣid ɣemkan nekkni, yeɛni, ur ixṣṣa ad ntegga waḥdu-ya. Yeɛni, ḍaruri dima tili tamunt, lweqt lli acku lɛalaqa zwar tili gratneɣ d imumen, gratneɣ d aytmaten, gratneɣ. Ɛad inna dina siggel d Ṛebbi, ḥetta lwaṣiya n Ṛebbi ar ak-ittini, ma mnek as ad tḥubbut nekki, tga akka zund ṣṣalib, yeɛni ṣṣalib lɛalaqa grak d gma-k, d ɣwalli ftan ɣir lɛalaqa grak d Ṛebbi. Fa ma mnek ar ak-ittini Sidi Ṛebbi, ma mnek as ad tini nekki tḥubbit-iyi neɣ d ar teskart s aylli s ay k-ttini, ur ju akk teẓrit, ur akk kiyad lli tḥubbit, yeɛni gma-k afgan. Yeɛni ki ur akk tḥubbit gma-k afgan, tḍerrit, ar tinit nekki ar skareɣ s wawal nekk ma yemkenc. Idan ahamm ḥaja iga-t azwar tili yat lɛalaqa ifulkin, ḥetta ɣ imumen lweqt lli imun ntantni ar ttɛbaden Ṛebbi, tili yat tamunt, cerken ya lhemm, ma yad ay igan muhim d ma yad naf dima yat ccarika, neɣ d tamunt is tga muhim ɣ liman lmasiḥi. Imma yak seqsaɣ ma d gan ccuruṭ. Riɣ ad skreɣ nekki lɛica ṛṛabbaniyat. Iye. Ma d gan ccuruṭ lli s ixaṣṣa ad ittuffren, neɣ d man ṣṣifa s rad skreɣ lɛaca ṛṛebbaniyat. Iyyih, بالنسبة, yeɛni, mamnek s ra teskert lɛaca ṛṛebbani, ɣikelli s nenna awwalan beɛda, yeɛni, lɛaca ṛṛebbani ur igi i kulci midden. Lɛaca ṛṛebbani yettuxeṣṣa i imumnen, acku ɛlac? Déjà netni umnen s ma yesker Lmasiḥ. Fa bac ad fehmen, yeɛni, llub n mayad, ljawhar-nnes, iga-t ixeṣṣa tazwara amnen s mayen. Luqt lli s as umnen, neɣ akked anni iga ktay. Walakin ma nekki, ur akk lli tumnen s mayen, ur tektit walu. Fa idan, ccerṭ lawwal iga-t ɣir liman, من بين ccuruṭ yaḍnin iga-t ttawba, yeɛni luqt lli nesfeld i laya-yad ɣ Kurintus 11, ɣ imken bac as-t-id is kan nsella ɣilad, ukan nkemmel fell-as. Acku dar Siditnex aɣ-d-umẓex aylli awen-fkiɣ. Attigan d is-d-yusi Siditnex Yasuɛ kra n uɣrum ɣ yiḍ lli ɣ ityamaẓ, icker fell-as ibḍu-t, inna-yasen: Amẓat ccat, ɣwad ay igan ddat-inu lli fell-awen i medden. Skarat mayad ay id-sers tiktayem. Ma izri imensi yasi-d ilemma lkas, inna-yasen: Lkas-ad ay igan lɛahd ljdid lli illan s idammen-inu. Skarat mayad kuni ɣ teswam ay id-sers tiktayem. Acku kuni ɣ teccam aɣrum-ad tsum ɣ lkas-ad, ar takkam tuggay s immut Siditnex ar kiɣ d-iwrri. Hiyya wanna iccan ɣ uɣrum-ad neɣ iswa ɣ lkas n Siditnex ur issen s lḥeqq-nnes, han isker ddnub ɣ ljiht n ddat d idammen n Siditnex. Walayenni a iḥaseb yan ixef-nnes, icc ilemma ɣ uɣrum-ad isu ɣ lkas-ad. Acku wanna iccan ɣ uɣrum-an isu ɣ lkas-an bla issen s lḥeqq-nnes, han icca isu lḥukm f ixef-nnes. Acku ur issen s lmeɛna n ddat n Siditnex. Ɣann af giwn ggutn willi ḍɛafnin d willi uḍnnin, mmtn kra giwn. Acku mla d-is-neḥkem f ixfawen-nnex, ur akk ra fell-ax ittut lḥukm. Walayenni iɣ fell-ax iḥkem Siditnex, ar ax-ittṛebbay a fell-ax ur ittut lḥukm nekkni d ayt ddunit. Hiyya ay aytma, kud nna ntmun ma teccem imensi n Siditnex, teqlat s ingratun. Wanna giwn yaɣ laẓ icc-d ɣ tgemmi-nnes. Ad ur ig ulmuqqar-nnun ssibban a fell-awen ittut lḥukm. Amma tiɣawsiwin lli ɣamanin, iɣ n-darun uckix ra tent-sastwax. Idan, lmeqṭeɛ-ad imeqqur, yeɛni ɣ ra gis neftu s kulci ttafaṣil bac ad t-necreḥ, yeɛni yeggut, walakin ɣir riɣ nekk ad rekzeɣ f laya lli ɣ inna ṛṛasul Bulus, hati, yeɛni, walli ur issaḥqan imensi-ad, hati ur ixeṣṣa ad t-inawel abadan. Yeɛni ɛlac? Ma huwa, yeɛni ma yeqṣed s mayad, yeqṣed gis bi annahu masd ki luqt lli, yeɛni ur tqerret s ddnub-nnek, ur teɛtarfet. Yeɛni, tilit tektid mayan lli isker Lmasiḥ, tayri-yan lli isebbiben aylli ɣ ifka idammen-nnes ɣ iggi n ṣṣalib, hati ur ixeṣṣa ad tecct lɛaca-yan n ṛṛebbani. Fa ɣwad iga yan من بين الشروط الأساسية lli mu nesfeld ɣilad ɣ tebrat n Kurintus. Ɣilad a gma-tneɣ Anir nessen ccuruṭ, nessen man luqt ay t-yuskir, neɣ d mamnek, neɣ d mennaw tikkal as neẓḍar ad t-nesker, ɣin tella gis lḥurriya dar ufgan. Is neẓḍar ad nissan manik s ittyuskar beḍḍebṭ, ma rad skreɣ nekki riɣ ad skreɣ lɛaca ṛṛebbani, ma rad skreɣ. Iyyih a gma, ur ssneɣ is ra gis tili luqt bac kulci nnaqec nnaqaṭ-ad, acku aseqsi-ad iga muhim bezzaf. Walakin, yeɛni, iɣ d-iwa Ṛebbi ur gis tli luqt imken ra t-nesker ɣ taseddit-ad lli d-ikkan lguddam, ra gis nsawel f kulci ttafaṣil-an, nsawel ɛlac mamnek s ay ittyuskar, lmukewwinat-an lli llan ɣakudan, ukan nefk ḥetta yat lxulaṣa i medden f kulci mayad f imensi-ad n Ṛebbi, lɛaca ṛṛebbani. Tanemmirt-nnek iɣ t-inna Ṛebbi a gma-tneɣ Anir. Aytma d istma, ad nmuqqar ɣ tseddit lli d-ikkan lguddam, afad ad nkemmel f lmawḍuɛ-ad n lɛaca ṛṛebbani neɣ d imensi yeggran. Ad ken-inɣin.